Hatagag kusog nga palakpak ang atong buhay nga Dios. Amen. No, so murag katugon pa ang kuan uban tungod sa panahon no, pero kuan ka na. Murag halos man yun ang mga tao no, gipang ubo, gipang sipon, pero sa bisan on sa mga sitwasyon no, dalaygon gyud og maayo gyud gihapon ang atong buhay nga Dios. Sa atong tag sa kinabuhi no. So karon ato ang isentro ang ato ang hunahuna o kasing-kasing dira sa atong buhay nga Dios. No, so mag-ampo ta, Ginoong Dios nga labing kamhanan sa tanan, Father God Lord. Ikaw ang Dios Lord nga puno sa gugma, ikaw ang Dios Lord nga maluluyon Lord, mahigugmaon Father God Lord. Ikaw ang Dios Lord nga walay pag-usap. Ikaw ang Dios Lord kaniadto karon sa walay katapusan Father God Lord. Lord karon nga takna Lord kami magaduol dira kanimo Lord. Aron sa pagsimba Lord, aron Lord nga mag-glorify Lord. Malipay ka o Dios sa among tag sa kinabuhi Lord. Lord, bisan mo man o Dios, ang among mga kinabuhi karon Ginoo Lord, himo Ginoo Lord nga takos Lord. Himo o Dios Lord nga kami ang ayan Father God Lord nga magdaig Lord nga magsimba Father God Lord ra atubangan kanimo Lord. Lord, kami nagapangayo, Lord, o kapasayloan, Lord. Himoa kami takos, Father God, Lord. Himoa, Lord, nga walay babag, Lord, ang among pagtuo, Lord. Ang among pagsimba, dira kanimo, Father God, Lord. Himoa, o Dios, Lord, nga, Lord, kini nga panimbahon, Lord, makapahimuot, dira kanimo, Lord. Because, Lord, we believe, Ginoo, Lord, sa imong pulong, Lord, nga duha, tulo, Lord, nga magasimba, Lord, anaa ka sa taliwala, Lord. Lord, we believe, Ginoo, Lord, nga karon nga takna Lord ang imong presensya Lord magsiulog Lord sa among pagsimba dira kanimo Father God Lord. Lord padayon o Dios Lord nga Lord mapuno Lord ang matag usa Lord sa imong presensya karon nga takna Lord. Bisan pa man Lord, Jehovah Rapha Lord, we ask you Ginoo Lord nga ikaw maghatag Lord complete nga healing Lord sa matag sa Lord nga Lord imong wagtamon Lord ang mga babag sa among pagduol sa among pagsimba dira kanimo Father God Lord. We pray Ginoo Lord balaang espiritu nga ikaw ang magagiya sa imong mga kaanakan, sa imong servant, Lord, na magadala sa imong panimbahon, Lord, nga, Lord, mapuno kami, Lord, mapusog kami, Lord, sa imong pulong, sa imong presensya, Lord. Ikaw lamang, Lord, ang alagaran, pasalamatan, Lord, tanan dungog himayaw, kadungganan, O Diyos, among ibalik, Lord, diha lamang sa pangalan ni Jesus. Amen, o amen. Atong palakpakan ng atong buhay nga Diyos, o akong ihatag para sa magadala sa praise and worship. Ayong buntag sa tanan. So, papakpakan na tumuhin nga Diyos, be. Mingawa, oy. Mingawa, oy. Anyway, so, dalay ko ng Ginoo, no? Tungod kay maayo siya. So, before tama ka sa to ang praise and worship, na ako i-share sa inyo. Every time na ako sa trabahoan na, ako naman isa dito niya. Magpasounds man din ko. Akong babalik-balikan din ang paminaw ka na bitong kanta ni Don Moen nga ingon siya nga he never sleep and he never slumber. So he never tired of hearing your prayer. Matod pa ang Ginoo dili gid siya matulog, di pud siya magduka. Dili pud siya pulan sa imong pag-ampo. Ang pinakanindot kay dili gid siya musugot nga mag-worry ka tibuok gabi. Di ba naman tay time nga mag-worry gid ta, night time nga mabalaka ta, pero ingon ang Dios nga dili kaniya pasagdan, no? Hallelujah. Ato siya simbahon, ato pagpaka, ato buhay nga Dios. Hallelujah. Ang imong mga kagulanan karon ato lang isimba sa ato buhay nga Dios. Hallelujah. Come on, let's clap our hands. Ato siya simbahon, ato siya pasalamatan. Yes, Lord.
diha kanimo Ginoong Dios. Hallelujah. Hallelujah. Amo kasimbahon o Dios. Kay sa imong presensya adunay kalipay, Lord. Sa imong presensya adunay katagbawan sa matag usa, Lord. Sa imong presensya adunay kaayuhan. Hallelujah. Dalayan ka, Diyos. Nataw sa gipangandoy kanang gitinguhan nga muari sa kasing
tanang buhaton ko. Gusto ko nakauban kay ka Diyos, kay ikaw man, kay ikaw man. Kamunay kitimuhan, yes Lord. Di akong buhay, ikaw man. Ang hangin naging ginhawa, ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man, kay ikaw man. Tunay kitis, Lord. Ikaw ang akong gusto, ka na makauban, hindi akong buhay, ikaw man. Ang hangin naging ginhawa, ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan, kay ikaw man. Ikaw man, Diyos, kanunay kitimuhan, yes Lord. Di akong buhay, ikaw man. Ang hangin naging ginhawa, ikaw ang akong puso, ikaw ang akong gugma, ikaw ang tanan. Yes Lord. Kay ikaw man, oh Diyos. Hallelujah. Kay ikaw Yes, Lord. Kay ikaw man, O Diyos, ang among gitibuhan. Kay ikaw man ang among ipangandoy, Lord. So, doon naman kay gipray. Kung doon naman kay specific nga gipangayo sa Dios karon, it's either financial, protection, comfort. Tuhuin nga ang Dios mamuhat sa imong kinabuhi. He never sleep and He never slumber. Wala siya napunan sa imong mga pag-ampo igsoon. As we sing this song, atong kantahon nga atong gituhuan ang bulong sa Dios ug ang iyang mga saan nato. Hallelujah. Mutuo ko Dios. Mutuo ko salig ko, yes Lord, kanimo akong Ginoo, yes hallelujah. Ang balaan mo, Espiritu, ipakunsan mo kanako. Come on,
Bisan unsa man nga sitwasyon sa mong kinabuhi, Lord. Unsa man nga higayon sa mong kinabuhi, Lord God, amo kang pasalamatan. Lord, kulang pa ang among kinabuhi nga ibayad sa imong kaayo, Lord God. Kulang pa ang among unsay naana mo, Lord, nga mo ihatag diha kanimo, Dios, tungod sa imong gibuhat. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, imong kaayo, Lord. Lord, dili kami angayan, apan ginimo kami nimo nga takuso, Dios, sa imong atubangan. Lord, we are so hugaw sa imong atubangan, Lord, apan nahimo kami nga hinlok, pinaagi sa imong mga dugo, Lord God. Salamat kaayo, Lord, nga hindi nga mga pagsimba. Lain-lain man ni Lord God. O way sa among mga pagsimba. Apan, Lord, usara nga Diyos sa among gialagaran. Buhi o gamhanan nga Diyos. Managpuyo diri ka namo. Salamat kaayo, Lord. Kining tanan, o Diyos, kawang lamang kung walang imong presensya. Kining tanan, Lord, kawang lamang kung wala ka sa umang kinabuhi, Lord God. We give you thanks, Lord, and we glorify your name, Lord Jesus. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord. Nawata ang among mga pagsimba. Diha kanimo, Dios. Hallelujah. Atong taga-gusto ka palakpak atong buhay ng Dios. Tanan nga dumugog himaya diha lamang kanimo. Jesus Christ. Hallelujah. Amen and amen.